Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Presidente Ferdinand Marcos Jr. liwat naghatod tabang sa mga biktima ni Bagyong Christine sa Camarines Sur. MNWD, bayong penalty na sisingulon sa mga member consumer. Paghali sa mga ragpa sa Naga River, pinagririkasa na. Naga College Foundation as in Metro Naga Chamber of Commerce and Industry nagkondusir ng medical mission sa Barangay Triangulo, siyudad ng Naga. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Presidente Ferdinand Marcos Jr. liwat naging bisita kan Camarines Sur para maghatod ayuda sa mga parasira para uma asin pamilyang naapektaran kan Bagyong Christine. Ang detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Sa ikaduwang pagkakataon, liwat nagbuelta sa Kabikulan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para maghatod din ayuda sa 500 na parauma para sira asin nagkapirang pamilya na sobrang naapektaran kang Bagyong Christine. Susug sa Presidente, nagtagama subuot ang saing opisina ng 50 million pesos para sa ayuda na ipapanaw kang DSWD. Sa pagisubot kang tabang hali sa saing opisina, lugod, makagyan ini sa liwat na pagbangon ka mga naapektaran ka nakalis na kalamidad. Kabali sa nakaresibi kang tabang, iyo ang paraomang si Enrique Lebranda, kang Zone 1 Tarusanan, Milaor, Camarines Sur. Narito po ako muli upang personal na maghatid ng mga karagdagang tulong para sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng Bagyong Christine dito sa Camarines Sur. Umaasa ako na sa tulong at suportang iniabot namin sa inyo ngayon, kayo ay magkakaroon ng sapat na kakayahan upang makabangon muli. Naglaan po ng 50 milyong piso ang tanggapan ng Pangulo na ipapamahagi ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyo. Makakatanggap ng tigsa 10,000 piso ang 5,000 magsasaka, mangingisda at iba pang pamilyang naapektuhan. Ay, ako po, ang totoo po, sa pag-abot ni Presidente Marcos, nakulang po salamat po sa kuya dahil sa tabang na itinaw po sa gobyerno, tulong sa muyang mga paruma, nakulang po salamat po sa iya. Salamat po kay Presidente Marcos. Sa issue kan Bicol River Basin Development Program, sa masunod na taon mapuon na subot na implementar ang planong nahaman kang DPWH. Para kay 2nd District Congressman Elry Villaferte, dakulang tabang sa ekonomiya kang probinsya kung maiiwasan ang malalang epekto kang pagbabaha. Next year, pagsimula ng pagpasok ng New Year na 2025 ay masisimulaan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. Inatasan ko ang DPWH, DNR at DILG na makipagtulungan kasama ang lokal na pamahalaan upang maging integrated at future-proof ang kanilang mga plano at proyekto para sa Bicol River Basin. Lalago ekonomiya dahil yung baha talagang perwisyo sa ekonomiya. Ilang buwan yan, yung mga tanim, sinira, mga hanap buhay. Pag natuloy talaga yan, mababawasan, mawawala ang baha. Paghali sa Camarines Sur, diretso man sa probinsya kang Albay, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, siniguro man ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na pinag-aasikaso nindaan pwedeng itaong ayuda sa mga naapektaran kan Bagyong Christine na daikabali sa mga parauma asin parasira na natawan kasubagong aga nin 10,000 pesos na ayuda. Susunod dyan naman ang DSWD para sa mga affected at severely affected na maaring hindi bahagi ng sektor ng mga magsasaka at mangingisda pero naging bahagi rin ng pinsala nitong Huling Christine. Nag-uusap kami ng lokal na pamahalaan, ang provincial government, at kukunin namin yung kanilang talaan para mabigyan natin ng sapat na ayuda at tulong pinansyal makabangon yung mga naging biktima ng huling bagyo. Sa iba pang bareta,
para masiguro na maihatod tulos ang mga family food packs sa mga maaapektaran kan Bagyong Marcy. Nagbukas pasubuot ang DSWD ng panibagong repacking center sa Central Luzon, urog na sa Bulacan, Pampanga area. Sa ngunyan, sabay-sabay na subuot ang response, prepositioning asim pagdagdag sa mga family food packs na pinagdadara sa mga naaapektaran kan bagyo. Pero ito naman, padating na si Marce at nakatutok na rin tayo doon. So ang ginawa ng DSWD, kasi sabay-sabay na nga na may response, may pre-positioning, ay re-replenish pa natin yung mga stockpile natin na nagamit na itong huling mga bagyo. Nagbukas tayo ng panibagong repacking center sa Central Luzon, sa Bulacan, Pampanga area para mas mabilis na makapag-produce pa ng mga family food packs at mapadala naman sa norte kung sakaling tatama ng masama ang Bagyong Marce. Ulitin ko, may pre-position goods na tayo sa Region 1, Region 2 at sa Cordillera, pero alam natin na tulad na nangyari dito sa Christine, magagamit yun sa immediate na response, pero pagka mapangit, hindi maganda talaga yung naging resulta, tuloy-tuloy rin yung pagpapadala naman sa regions na nabanggit ko. Sa iba pang bareta, Metro Naga Water District mayong penalty sa mga mahuhuring makabayad kang sa idang konsumo. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Mayong dapat ipaghandal ang mga konsumidores kan Metro Naga Water District ninhulita mayong penalidad na ipapataw sa sainda. Saro ini sa mga konsiderasyon kanasabing ahensya para sa gabos na naapektaran kang Bagyong Christine. Susok kay MNWD spokesperson Choppy de la Cruz, tulos man pinagsugo ka sa idang opisina na isuspindir ang penalidad sa mga nakalampas na kan sa idang due date. Nakalaag naman subot ini sa rules and regulation kang MNWD ang pagsuspindir kan penalty sa panahon kang kalamidad bilang konsiderasyon sa mga konsumidores. Dagdag pa ni de la Cruz, mas halawig ang itinaong pagsuspinding ngunyan ninhuli sa halawig man na epekto kang Bagyong Christine. Actually, dahil pa nagluluwas ang moratorium, nagsugo na tulo si GM dahil nasa ano yan, nasa URR yan kang opisina, si Rules and Regulations ng opisina, na every time may calamity, kay pohan ming mag-suspend ng mga penalties, ano. So, ang pag-suspend na lang is yung mga penalidad sa after due date, ano. So, yun tinatanggal ta. But ngunyan, ang suspension kay ngayon sa rules and regulation kang utility, kang URR is 14 days yung suspension. So ang ginibot ng pinalasta is moratorium, ano, from October 23, the aftermath of the typhoon, up to November 30. So pinalawig tang maray. So pagpataw ning pinalidad sa mga konsumidores ta. Dai man subot maghanda si mga konsumidores, ninhuli na kung ano man lang ang nakalaag sa resibo kung sinda mabayad, iyo man sa raang sa indang babayadan as hindi naman ini madagdag. Dakulang tabang subot ini sa mga konsumidores na sagkod ngunyan, nagbabangon sa trahedyang idinara kang Bagyong Christine. So si mabayad po ning after due date, dahil mag-worry, may pong penalty yan. Kung ano po so yaon naman sa resibong bayaran, dahil po sila mabayad ng penalty. Padagos man ngunya na pinagmamonitor kan MNWD ang kamugtakan kan sa idang mga linya. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, apektado kan pinagigibong clearing operation kan lokal na gobyerno kan Naga ang supply kan tubig hali sa MNWD. Kung igwaman subot bulos nin tubig sa nagkapirang barangay, inimaluya. Susog kay Mr. Choppy de la Cruz, tagapagtaram kan MNWD. An ibang linya kan mga banwaan yaon sa syudad ni Naga kung kaya masasakitan pang maibalyo ang tubig sa sainda. Sa gayon sa Camarines Sur, mismong pumping station ang dai pa magamit, ninhuli ini ta dai pa nakakapasar sa bacteriological test matapos malubog ini sa tubig baha ninharo sa rong semana. Pa po, continuous pa kaya ang paglinig sa syudad kang Naga. Ang linya kaya kang syudad kang Naga nakatapyan sa ibang munisipyo na tatawan taning tubig. Nagkakaigawang problemang maglaw ang tubig sa may parting Abelya and Kamaligan. Itong sa Gainsa, nagkakaproblema kita duman, tas pumping station na mismong nagsusupply sa inda hanggang ngunyan, dahil pa nakakapasar sa bacteriological test.
Nalubog tong Pirang Aldaw sa tubig, halos mga 1 week, almost 1 week na nakalubog ito sa tubig. So inabot si well. So kaya puwantang masiguro na main ang bakterya ito. So kaya pa siya nakakapasar sa bacteriological testing. Sa kasumpay na Bareta, maging ang opisina kang MNWD andaiman nakasalbar sa tubig baha. Susod kay Mr. Choppy de la Cruz, may mga bihikulo asin dokumento sindang inabor nin baha. Alagad sa indaman subuot na-retrieve ang ibang importanteng dokumento. Nahiling mi gabos na mga service vehicles mi dahil pwede magkagarami dahil nalubog sa baha. Even sa samuyang mga computer sa baba, sa teller, sa billing, nalubog sa baha. So, grabe si problema kang opisinang Pikatubang para ma-recover sa mga data kang nasa computer. But hopefully, itong sa billing ng mga computers, na-retrieve mi si Kuyan, sa mga data duman. But di pa kami nakakapag-libot sa mga meter readers mi para magtaon ng bill. So, ang ginibo mi is i-average na sa mga bills ninda. Halimbawa, nagbabayad sila ni 125 mangyari ang pera nila. So, big-average bilang una sa ngunyan hanggang maayos mi 100% fully operational ng billing section. Sa pagbabalikan news break, 19 years old na may kasong 2 counts of statutory rape, arestado. Iyan ang siniba pang mga Bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga Bareta,
Paglinig sa mga ragpa na yaon sa Naga River, pinagtatarabangan kan SWMO asin kan City Enro. Ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Pirang semana pa ang hahalaton antes na liwat maibuwalta sa dati. Ang Naga River ninhuli sa dakol pang basura asin mga kahoy ang nakatambak matapos iatong inikan tubig baha. Ang Naga City Enro asin Solid Waste Management Office ang nagtatarabangan para maparikas ang paglinig ng salog. Susog kay CJ Zantua, Senior Environmental Management Specialist kang Naga City Enro, nakikipagkoordinar naman sinda sa Department of Public Works and Highways para mapasubli sinda ni amphibian backhoe na iyo ang mahali kan gabos na klase ng ragpa na yaon mo niyan sa salog. Si hagupit po kang Christine ka nakaagi pong simana is talagang grabe sa distraction. Hinalat mo lang po pababaon sa tubig kang salog, and anytime of this day po nakipag-coordinate po kami sa DPWH with regards po duman sa amphibian backhoe dahil po kung nariparo po nindo do hababa na sa tubig pero po si rugpa duman na nag-push po sa halom kan tulay is halos po nakataradok po duman. Day po siya kayang manumanon dahil mga troso po na sa mga darakulang kayo po si winash out from upland papunta po sa Naga River supposed to be mag-free flowing siya dire-diretso sa Naga River pero po sinangyari dahil nga po si sakadaw sa overwhelming po si debris kung sinakagi pong clearing operation si payloader na po sinag-retrieve kato pong mga debris sa ibabaw po kan tulay dahil po almost maglampas na po siya sa tulay. Doble na ang oras kang pagtrabaho kang mga personahe kang lokal na gobyerno kan Naga. Ang mga empleyadong lalaki kang LGU, iyon naman ang pinag-deploy sa mga barangay kang syudad. Sa taho kang pagtatarabangan, dakol pa man subuot ang kaipuhan lilinigan as hindi pala ang nakiklear na barangay. Iningon yan subuot ang tututukan na tulos malinigan, urog na mabaralikan na sa pag-eskwela ang mga estudyante sa masunod na Lunes. Sa ngunyan po, kami po sa opisina nag-augment support po kami sa clearing operation 24 hours po baga ang clearing operation ang City Government of Naga kabali po ang manlalay na opisina na igwan ng mga able-bodied men si mga lalaki dineploy po sa barangay kung saan kaipuan po ning halos po pipira pa lang po ang nakiklear mostly sa mga main road lang po pero sa mga barangay po takulon pa po kitang i-clear naghalo-halo na po si typhoon debris ka mga karungan si basura kami nga po sa opisina naka-assign po kami ng 2 days sa barangay Tabuco kaya si grupo may po sa mga lalaki may pong pag-iriba doon po kami naka-concentrate. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nakaalerto man ang Naga City Enro sa bagong raot ng panahon na mamamatean sa nasyon. Susog kay Senior Environmental Management Specialist CJ Zantua. Pinagdadali-dali naman ninda na mahali si mga debris sa Naga River para dai naman maging problema in kaso pareho ang magiging epekto kang bagyong Marce sa syudad ng Naga. Sa ngunyan po, mantinido po na stay alert po kami. Pinalataw na po si Barutome dahil saro po to sa naging nadistroso si station mi po sa Naga River sa katay po kang barangay hall kang Dinaga is submerged po to kanakang bagyo including po si mga gamit mi including po si mga equipment na ginagaramit mi si portable chainsaws mi si mga gears po ka mga pag-iriba totally po na wash out pero we are stay in vigilant po paabot ng bagyo. Yun nga po yan si ginigibo dali-dali kang gobyerno lokal Naga na bago if ever na magabot man si arga tugyar na sitwasyon kakusoy ka right kang uran as in route kang panahon is totally po sa mga surface debris po may clear na. Sa police report, pagbalgar sa Republic Act 9165 ang kinakahampang na kaso kan sospek na si alias Bormas kan pagdaiko na Mabolo syudad ni Naga na inaresto kasudma kan mga tauhan kan Police Station number 5 kan Naga City Police Office. Mayong piyansang pinagrekomendaraan korte para temporaryong makaluwas sa karsel ang nasabing persona. Hali sa RTC Branch 26 sa syudad ni Naga ang warrant of arrest na pinagserbikan mga pulis sa sospek. Sa iba pang police report, 2 counts of statutory rape ang inaatubang na kaso kan 19 anyos na si alias Jonas.
residente kan Barangay Palaspas del Gallego, Camarines Sur. Ang nasabing suspek ang pinag-aresto kan suudma sa kapareong barangay kan pinagsarong puwersa kan Del Gallego PNP Camarines Sur Provincial Intelligence Unit, Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company as in Provincial Highway Patrol Team. Ang nasabing akusado ang rank number 10 Municipal Most Wanted Person kan Del Gallego Camarines Sur. Padagos pa sa mga bareta. Pagkatapos kan relief operation kasuudma sa Tinago National High School, sarong medical mission man ang pinagibo kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, kaibanan ang Naga College Foundation sa Barangay Triangulo, Syudad ni Naga. Saro sa mga nagpila iyo si Nanay Jolly Tinapan, 8 bulan na bados. Kaibanan ang sa iyang ina asin duwang aki nagabus residente kan Barangay Triangulo, Syudad ni Naga. Ninhuli sa bagyo, nagkaigwa naman nin sipon asin abo an sa iyang mga aki. Kun kaya dakulang tabang ang medical mission na ini, urog na ngunyan na tios man an sa indang pagbuhay, apwera pa sa kulang sa masustansyang kakanon an sa iyang mga aki. Si mama tapos si mga aki ko po sa ano po babangon nagbaha, si ubo sipon, na nakakatakot ang dingli. Kasi mga aki mo may ako si Tulo. Iyo po. Si mama dahil man nakakahiling. Siyempre nag-ano nga kami kang nagbaha, nag-ano na siya ng pagdumi niya, iba niya. Tsaka maagapan yung sipon sa kaubo. Katulad niyan, kinakapos ko ngayon sa pangaraw-araw. Siyempre, pag wala po silang maayos na kain, nutrition sa katawan, lalo silang nadapuan ng sakit. Kaya mas maganda, maagapan po na ma-check upan sila. Mga tugang 49 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist